Muoz-doic aac, meih hiuv nyei fai Tin-Hungh hnamv meih ndongc haaix nyei camv? Ging-Sou nyei waac gorngv, mbuo corc benx jienv zuiz-mienh nyei ziangh hoc, mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo mv haiz jiex Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo corc baamz jienv zuiz nyei ziangh hoc, Tin-Hungh buatc liuz mbuo, ninh hnamv gorx mbuo, bun ninh nyei ndoqc Dorn dongh jaaix jiex wuov dauh wuov, bun mbuo, ninh geuv bun mbuo, ninh bun cing gorngv ninh za'gengh zorqv ninh m'zing bun nzengc mbuo mi'aqv. Maaih mienh camv haic, cuotv seix daaih taux ih zanc mv baac maiv gaengh duqv haiz jiex nzunc haaix dauh gorngv mbuox ninh mbuo, Yie hnamv meih oc. Yie a'hneiv haic weic duqv meih benx nyei. Yie buangv hnyouv haic duqv buatc meih cuotv seix daaih. Yie oix bun meih duqv longx. Yie oix longc nzengc nyei hnyouv caux qaqv, caux zinh nyaanh, caux wuonh zaang, caux za'eix tengx meih, bun meih nyei maengc haih duqv njien-youh baengh orn. Mbuo mv fingx mienh naaiv za'gengh zengv zoqc nyei, dongh duqv haiz ninh mbuo nyei diex maac gorngv nyungc waac daaih orn ninh mbuo nyei hnyouv. Nzengc-nzengc kungx haiz gauh ganh doh naanc gorx zungv maiv lamh kaux dorngx aqv, mv baac maiv haiz haaix dauh korv-lienh. Meih ni, meih duqv haiz jiex haaix dauh za'gengh maaih ziepc zuoqv hnyouv gorngv nyungc waac daaih orn jiex meih nyei hnyouv nyei fai? Muoz-doic, se gorngv hnangv meih yaac benx yietc laanh mv deix mienh, fai yietc dauh mv deix mienh naaiv, dongh maiv gaengh duqv haiz jiex haaix dauh gorngv mbuox meih gorngv ninh hnamv meih, ninh korv-lienh meih, ninh a'hneiv haic duqv buatc meih cuotv seix daaih, ninh buangv hnyouv duqv meih benx ninh nyei, ninh oix baeqc baeqc nyei tengx meih weic bun meih duqv longx. Se gorngv meih maiv gaengh duqv haiz jiex nor, ih zanc yie maaih zeiv kuv fienx oix doqc bun meih muangx oc. Naaiv se Tin-Hungh nyei fienx fiev daaih bun taux lungh ndiev nyei laanh laanh mienh fai dauh dauh mienh. Tin-Hungh yaac oix bun ih zanc meih dongh muangx jienv caux mangc jienv nyei mienh hiuv duqv gorngv, naaiv zeiv fienx yaac lengc jeiv nyei fiev daaih bun taux meih caux jienv oc. Yie nyei mbuox heuc Bienh Guei Fuqv oc. Yie a'hneiv zipv meih mangc norm video. Yie sienx gorngv naaiv maiv zeiz caqv-boc buangh nyei sic, mv baac Tin-Hungh jaa-ndaangc mbenc ziangx bun meih ih hnoi duqv buatc norm video. Tin-Hungh nyei fienx hnangv naaiv nor gorngv, Yie nyei gu'nguaaz, meih zungv maiv gaengh hiuv duqv yie mv bei, mv baac yie hiuv nzengc nyungc-nyungc yiem meih nyei maengc. Meih cuotv seix nyei hnoi-nyieqc, yie yaac jaa-ndaangc ginv ziangx caux bun meih cuotv seix daaih oix yiem haaix. Meih benx nyei naamh nyouz, meih maiv gaengh bieqc meih nyei maa nyei ga'sie wuov zanc, yie zungv hiuv duqv meih mi'aqv. Yie ndatv meih yiem meih nyei maa nyei ga'sie, ndatv ziangx liuz ziouc bun meih cuotv seix daaih. Yie buatc jiex nzengc meih nyei maengc, meih hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor nyanc. Liemh meih nyei mba'biei yiem meih nyei m'nqorngv maaih mbu'ziex diuh, yie yaac duqv saauv nzoih nzengc mi'aqv, weic zuqc yie duqv ei jienv yie ganh nyei fangx zeiv zeix cuotv meih daaih. Meih se maiv zeiz caqv-bouc cuotv seix daaih oc, weic zuqc meih nyei yietc seix mienh nyei maengc yie zungv duqv jaa-ndaangc fiev jienv yiem yie nyei sou-daan mi'aqv. Yie duqv mbenc ziangx bun meih nyei wuov ndaangc hingv nyei maengc se kungx bun meih maaih lamh hnamv dorngx hnangv. Yie maaih bun meih nyei se gauh camv jiex yietc zungv meih nyei baamh gen nyei diex haih bun duqv meih nyei, weic zuqc yie se benx meih nyei dunh yunh nyei tin-dorngh Diex. Yie yietc liuz maiv dingh zoux longx bun meih, weic zuqc yietc zungv yie maaih nyei nyungc-nyungc meih se dongh jaaix jiex, maaih jaax-zinh jiex, dongh yie a'hneiv jiex. Yie mauv jienv longc nzengc yie nyei hnyouv caux wuonh zaang zoux bun meih nyei gorn-ndoqv longx wuonv. Nyungc-nyungc longx nyei yiem meih nyei maengc naaic se yie bun daaih. Yie se dongh zien bun meih maaih maengc ziangh, bun meih maaih nyanc maaih hopv wuov dauh. Yie haih zoux tengx meih nyei gauh camv jiex meih haih hnamv duqv zaaic. weic zuqc yie se dongh haih orn duqv meih nyei hnyouv camv jiex wuov dauh. Yie haih orn meih nyei hnyouv yiem meih buangh nyei yietc zungv sic caux meih maaih you-nzauh nyei ziangh hoc, yie yaac yiem fatv nitv jienv meih nyei, beiv hnangv yietc dauh goux ba'gi yungh nyei mienh hlorpv jienv ninh nyei ba'gi yungh dorn nor, yie haaix zanc yaac hlorpv jienv meih yiem yie nyei hnyouv. Yie nyei hnyouv oix zoux nyei se kungx oix dox yie nyei hnyouv cuotv daaih bun meih hiuv duqv gorngv yie hnamv meih hnangv, weic zuqc meih se yie nyei gu'nguaaz, yie se meih nyei Diex. Yie maiv zeiz yiem leih meih go yaac maiv qiex jiez fai nouz meih nzorng meih oc. Daaux nzuonx yie se benx zien hnamv mienh nyei fangx zeiv, yaac zanc-zanc nitv jienv meih yiem. Maaih norm hnoi yie oix tengx meih sortv nqaai nzengc meih nyei wuom-mueic. Yie yaac oix tengx meih zorqv guangc nzengc hoic meih zuqc diev mun nyei zeqc naanc yiem naaiv norm lungh ndiev naaiv. Yie benx meih nyei Diex. Yie hnamv meih m'daaih ndongc yie hnamv yie nyei Dorn, Yesu, wuov. Weic zuqc yiem Yesu nyei maengc yie hnamv meih nyei jauv duqv hinc mbiaangx yaangh cuotv daaih. Ninh za'gengh zien nzengc, zuangv nzengc, zeix nzengc yie dongh haaix laanh aqv. Ninh daaih weic zoux bun meih haih zieqv duqv gorngv yie hnamv meih. Yie oix tengx meih, maiv zeiz oix hoic meih. Yesu daic weic tengx meih nzaaux guangc nzengc meih nyei zuiz liuz bun meih caux yie haih horpc hnyouv. Ninh daic naaiv se nernh jiex biux mengh nyei sic, biux mengh bun meih hiuv duqv gorngv yie za'gengh hnamv meih, weic oix duqv meih daaih benx yie nyei. Yie siev duqv nzengc nyungc-nyungc. Nzuonx daaih lorz yie maah! Yie oix mbenc yietc norm hlo jiex nyei yinh yiem tin-dorngh zipv meih. Yie se yietc liuz nduoh doic benx meih nyei Diex. Yie naaic gaax meih, meih ni se oix benx yie nyei gu'nguaaz nyei fai? Da'faanh meih zipv Yesu bieqc meih nyei hnyouv, meih yaac za'gengh zipv yie caux jienv aqv. Yiem naaiv mingh maiv maaih haaix nyungc haih caeqv duqv meih cuotv yie hnamv meih nyei jauv. Yie zuov jienv meih nyei oc. Yie, meih nyei aa die, nernh jiex wuov dauh Tin-Hungh, hnamv meih oc. Muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh nyei fienx. Yiem Ging-Sou fiev njiec daaih, dorh daaih gapv zunv benx nzutv zunv nyei waac, bun taux mbuo lungh ndiev nyei laanh laanh mienh, dauh dauh mienh. Mv gunv gorngv mbuo hiuv duqv ninh fai mv hiuv duqv ninh, mv gunv gorngv mbuo sienx fai mv sienx, ninh hnamv mbuo laanh laanh mienh ndongc naaiv nyei camv. Yiem naaiv mingh yietc hlaax nyieqc yie oix zoux norm i norm video, zorqv mv zeiv fienx porv muonc daaih bun mienh muoz mbuo muangx oc. Mv zeiv fienx naaiv se maaih camv yiemc Ging-Sou nyei dorh daaih gapv zunv daaih nzutv zunv benx yietc zeiv fienx. Hnangv naaic, da'faanh meih eix duqv nor, tov meih zatv like caux subscribe nor deix i norm dorngx oc. Da'faanh meih yietv zatv liuz subscribe nor, yiem naaiv mingh da'faanh yie haaix zanc yietv zoux duqv siang video, meih ziouc duqv buatc ndaangc aqv. Yie coqv hoc fiev duqv diuh siang-nzung nor, coqv hoc zoux ziangx. Mv diuh nzung se weic jangx taux mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Zaangc Diex, mbuo nyei Yesu hnamv mbuo ndongc haaix nyei camv. Nzung nyei mbuox heuc Meih Za'gengh Nernh Jiex. Da'faanh meih muangx liuz haih oix nyei nor, zuov jienv mangc music video oc, MV nor wuov. Ih zanc yie zoux jienv nyei, mv lauh ziangx aqv. Tov Ziouv ceix fuqv oc. Dieh nzunc mbuo maanc aengx buangh jiex orqc. Bye bye. Maiv maaih haaix dauh haih beiv duqv meih. Hnyouv za'gengh ndaauv, hnyouv za'gengh nzueic, dongh meih nduqc dauh hnangv yie a'hneiv. Yietc liuz yietc seix yie oix baaix meih. Yie lui-houx meih yaac maiv nqemh. Meih ganh bun zuqc meih ganh tengx nqemh. Yie jomc cong-mengh, yie jomc wuonh zaangc. Meih ganh benx daaih tengx yie ziux jaax. Meih za'gengh naaiv